Ko mah. Yo. Limo oto dibayia. Hah? Ndak tahu ado. Oh, Pak. Tahu ado, Pak. Ado yang pacik urang tadi di truk. Bilo kejadian, Pak? Baru bantuak, yo. Limo oto dibayia. Hah? Ndak tahu ado. Oh, Pak. Tahu ado, Pak. Ado yang pacik urang tadi di truk. Bilo kejadian, Pak? Baru bantuak ko mah.